Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq Nasiril haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji syukur kita tujukan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat beliau, kerabat beliau, juriat-juriat beliau dan orang yang mengikuti beliau hingga yaumul kiamah nanti. Nama ulun Badrun bin Adul bin Antung bin Jalal. Ulun adalah pembantu di Rumah Al-Quran As-Salam, Komplek Tinar Mulia, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Dalam kesempatan ini ulun ingin berbagi pendapat, berbagi pengetahuan dengan sahabat-sahabat ulun, kawan-kawan ulun, keluarga-keluarga ulun, dan pengunjung channel YouTube kami dimanapun berada. Dalam kali ini ulun ingin membicarakan tentang pengenalan kita kepada Islam. Islam adalah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, dan orang yang ingin masuk Islam atau orang yang sudah Islam itu memiliki syarat-syarat Islam. Jadi syarat itu artinya ketentuan yang semestinya dijalani oleh orang yang Islam. Syarat Islam itu ada 4 perkara. Pertama, bersabar atas hukum Allah. Nah, artinya waktu sabar, kada mengeluh, kada gundah dengan hukum-hukum Allah. Baik hukum Allah itu dalam bentuk perintah ataupun hukum Allah itu dalam bentuk larangan. Artinya waktu sabar menjalankan hukum Allah Ta'ala, baik yang bentuknya itu bentuk perintah dikerjakannya dengan sabar, dan bentuk-bentuk larangannya pun ditinggalkannya dengan sabar. Itu salah satu syarat orang Islam. Jadi orang Islam itu sabar dalam memegang hukum Allah. Kemudian yang kedua, ridha dengan ketetapan Allah. Hanya ridha itu ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang Islam. Nah, ridha artinya kada ada menyesali, kada mengeluh, dijadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai orang Islam. Nah, itu syarat-syarat menjadi orang Islam. Kemudian ya ikhlas menjadi orang Islam dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, syarat orang Islam ialah menjunjung tinggi semua perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala serta mengerjakan daripada sunnah-sunnahnya Rasulullah. Nah, itu adalah merupakan syarat-syarat orang Islam. Syarat orang Islam. Jadi kalau orang Islam itu syaratnya itu mesti dijaga supaya jangan hilang syarat-syaratnya. Kemudian yang kedua, dalam pengenalan kita terhadap Islam ini kita mengenal rukun Islam. Nah, rukun Islam itu artinya perkara nang pokok di dalam Islam. Itu rukun ngarannya nang wajib bagi setiap orang Islam menjalaninya dan menjalankannya, yaitu yang pertama ialah mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, kita sudah bicarakan tentang pengenalan kepada syahadat dalam video yang telah lalu. Kemudian yang kedua, mendirikan salat. Kita sudah bicarakan tentang pengenalan kepada salat. Yang ketiga, membayar zakat bagi orang yang ada yang dizakati. Yang keempat itu puasa di bulan Ramadan. Yang kelima, naik haji bagi orang yang mampu dan kuasa melaksanakannya. Nah, itu rukun-rukun Islam.
Sempurnanya Islam seseorang itu dengan 4 perkara. 4 perkara ini menyempurnakan daripada keislaman seseorang. Pertama, mengikrarkan 2 kalimat syahadat dengan lidah. Yang kedua, mentasdikannya dengan hati. Yang ketiga, memperbuat rukun-rukun Islam tadi, termasuk memperbuat rukun Islam tadi dengan anggota tubuhnya. Yang keempat, orang tadi mengikuti gawian daripada sahabat-sahabat Nabi dan bermadzhab. Nah, ini kesempurnaan orang yang Islam. Jadi pertama tadi mengikrarkan 2 kalimat syahadat dengan lidahnya, mentasdikannya dengan hati, kemudian berbuat dengan anggota, memperbuat rukun-rukun Islam tadi dengan anggota, dan juga mengikrarkan daripada rukun Islam tadi dengan lidahnya dan mentasdikannya dengan hati. Kemudian mengikuti daripada sahabat Nabi seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan bermadzhab, mengikuti daripada salah satu mazhab yang 4 itu, baik ia hendak bermadzhab dengan mazhab Syafi'i, bermadzhab dengan mazhab Maliki, bermadzhab dengan mazhab Hambali, bermadzhab dengan mazhab Hanafi. Kadang menjadi permasalahan mazhab yang mana nang inya menurut inya itu pas lawan inya, silahkan diikuti, cuma jangan mengikuti keempat-empatnya mazhab. Nah, bagi kita orang nang kada mujtahid semestinya kita bermazhab. Namun bagi orang yang sudah mujtahid, mereka boleh tidak bermazhab. Itulah bedanya. Orang mujtahid boleh kada bermazhab, sedangkan orang yang kada mujtahid itu mesti bermazhab. Kalau nya kada bermazhab kada, mujtahid kada, berarti kada beisian hukum atau kada beisian pegangan dalam syariat agama ini. Kemudian tanda-tanda orang Islam itu ada 4 perkara. Pertama, ia senantiasa merendahkan diri sesama orang Islam. Artinya sesama orang Islam itu menghormati, memuliakan dengan orang Islam yang lain. Siapapun orang Islam itu, apapun mazhabnya, apapun tarikatnya, dan bagaimanapun pandangan-pandangannya, pemikiran pemahamannya, kada hendak diperdebatkannya, tetap menghormati orang itu Islam. Nah, kenapa? Karena dirinya Islam, orang pun Islam, menghormati sesama Islam tanpa permasalahkan perbedaan pandangan dan pendapat di dalam pemahaman agama. Hanya tetap saling menghormati karena seberatan ada Islamnya dan seberatan adalah umat Nabi Muhammad dan seberatan adalah hamba-hamba Allah Ta'ala. Jadi kada ada istilah nang menjadikan orang, merendah-rendahkan orang sesama Islam tu kada itu tanda-tanda orang tu Islam. Jadi kalau orang tu merasa dirinya Islam tapi masih mau merendahkan orang Islam yang lain, menghina orang Islam lain, mencela orang Islam itu belum ada tanda-tanda keislamannya. Artinya Islam tapi kada memiliki tanda keislaman. Tanda orang Islam tadi menghormati sesama orang Islam, kada saling merendahkan sesama orang Islam. Yang kedua, sunyi lidahnya daripada dusta. Nah, orang Islam tuh kada mau berdusta, suci lidahnya daripada dusta. Kalau masih berdusta, itu tandanya belum ada tanda keislamannya, belum timbul, belum nyata lagi keislamannya, masih munafik orangnya lagi. Nah, jadi kalau orang sudah bujur-bujur Islam tuh suci lidahnya daripada segala dusta. Kemudian suci parutnya daripada makanan-makanan yang haram, baik jenisnya haram ataupun hasil daripada yang haram. Makanannya mestinya makanan yang halal, cuma hasilnya dari hasil yang haram, makan haram juga. Ada juga makanannya makanan yang diharam makan dalam agama. Dimakannya juga nya kada memakan barang yang haram ataupun barang hasil yang haram. Itu suci hatinya dari parutnya daripada makanan yang demikian itu. Kemudian suci pula dirinya itu daripada rakus dan serakah terhadap harta orang lain. Namun masih istilahnya rakus, serakah, menghendaki harta orang lain, nah itu kada termasuk lagi memiliki tanda-tanda keislaman. Kemudian tanda-tanda binasanya keislaman seseorang itu ada 4 perkara. Pertama, orang tu memperbuat suatu perbuatan yang inya kada mengetahui. Nah, inya kada tahu perbuatan tu cuma digawinya. Artinya beibadahnya cuma kada beilmu. Beribadah maksudnya tapi ilmunya kada tahu, hukumnya kada tahu, sekadar buat menggawi juga. Nah, itu tanda Islamnya kebinasaan Islamnya. Kemudian mengetahui tapi kada mengamalkan. Tahu gawian ini wajib kada digawi,
tahu gawean ini sunat kada digawi, tahu gawean ini kada boleh tetap dilanggar. Nah itu artinya mengetahui tapi tidak mengamalkan itu juga binasa daripada keislamannya. Tidak mau belajar dengan orang yang mengerti. Nah, ada orang alim nang buju-buju bisa, nang buju kada hakuna belajar, mencari orang nang kada mengerti ke situ juga belajar. Nah, itu tanda-tanda kebinasaan daripada keislaman seseorang. Kemudian senang mencela orang yang berbuat baik kepada Allah Ta'ala dan membolehkan mencela orang yang berbuat baik kepada Allah Ta'ala. Misalnya ada suri Jumat, ada orang berjikiran misalnya, dicelanya. Nah, kemudian ibadah dicelanya, dianggapnya mencela orang yang berbuat kebaikan. Jadi boleh saja, kada dilarang dalam agama. Padahal ada boleh mencela orang yang berbuat kebaikan. Nah itulah sekiranya pengenalan kita terhadap Islam. Lebih dan kurangnya mohon maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.